Ӕфсӕддон цъындатӕ. Ахӕм акци ӕххӕстгонд цӕуы ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Бацархайын дзы кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц ӕрвылбон рӕзы. Нӕ республикӕйы ацы хъуыддаджы удуӕлдай архайынц скъоладзаутӕ сӕ ныййарджытимӕ иумӕ. Ӕфсӕддонтӕн ӕмбырд кӕнынц ӕхсызгон лӕвӕрттӕ, се хсӕн ӕнӕмӕнг цъындатӕ ӕмӕ сабийы номӕй салдатӕн фыстӕг хиконд нывтимӕ. Акцийы архайджытимӕ фембӕлдысты нӕ уацхӕсджытӕ. Фарныхъӕуы скъолайы ныр ахуырдзауты бӕсты партӕты уӕлхъус бадынц мадӕлтӕ ӕмӕ нанатӕ. Урокты фӕстӕ уӕгъд рӕстӕджы бийынц ӕфсӕддонтӕн цъындатӕ. Ӕмткӕй райсгӕ боны дӕргъы ацы куыстыл схардз кӕнынц цыппар сахаты. Гуманитарон ӕххуыс арвитдзысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операци кӕм ӕххӕстгонд цӕуы, уырдӕм. Цакъоты Джульеттӕйӕн дзы ис хиуӕттӕ. Я за них очень переживаю. Также и мои односельчане, где я живу. Я им желаю, чтобы они поскорее вернулись домой, живым, здоровым. Мы за них очень сильно переживаем. И утром, и вечером молимся за них. Надо связать им носки, чтобы им тепло было хотя бы. Хъарм дзаумӕттӕй уӕлдай ма лӕвӕрттӕм бафтауынц скъоладзауты хъӕрмуд фыстӕджытӕ. Ацы къласы ис 14 ахуыргӕнинаджы. Хиконд нывӕфтыд ныффыстӕджыты арӕхстгай ныв кӕнынц дамгъӕтӕ З ӕмӕ В, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы нысантӕ. Сӕ фарсмӕ та фыссынц, фыстӕг кӕй номыл у, уымӕн зӕрдӕйӕ-зӕрдӕмӕ ныхӕстӕ. Дойаты Сӕрмӕт йӕ сидты куры ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг, цӕмӕй алы салдат дӕр сӕрӕгасӕй фыдыуӕзӕгыл сӕмбӕла. Я хочу поддержать солдатов своей страны, которые ради нас готовы жертвовать своими жизнями. Они для меня герои. Цъындатӕ ӕмӕ фыстӕджытӕ арӕхстгай тухынц иннӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ дзауматимӕ, се хсӕн хойрӕгтӕ, хостӕ. Ӕвӕрынц сӕ къоппыты. Сӕмбырд сӕ кодтой Фарныхъӕуы скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Ам ацы хъуыддагмӕ уӕлдай бӕрнон цӕстӕй ракастысты. Алы лӕвар дӕр хибарӕй йемӕ ӕнӕмӕнг хъарм цъындатӕ. Эти носки связали наши родители. И вот мы их как раз-таки отправляем по месту назначения. Иван Канидийы номыл скъолайы-интернаты ахуырдзаутӕ 80% сты ӕххуысцух бинонтӕй. Ам гуманитарон ӕххуысӕн сӕмбырд кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ 15 000 сомы. Бацархайдтой, цӕмӕй ӕппӕт хъӕугӕ дзауматӕ дӕр ӕлхӕд ӕрцӕуой. Обеззараживающие средства, жаропонижающие, болеутоляющие, естественно, стерильные бинты в огромном количестве, да, противовирусные средства. Ну и, естественно, носки, которые мы вязали. Ӕфсӕддонтӕн цъындатӕ сбийыныл архайынц ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Ацы акцийӕн ис егъау патриотон нысаниуӕг. Уӕдӕ дзы цы регионтӕ бацархайдтой, уыдон дӕр сты дзӕвгар. Йӕ ратӕдзӕн ис Приморский крайы. Дарддӕр ыл кусын райдыдтой Цӕгат Ирыстоны Рахизфарсы районы. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операци кӕм ӕххӕстгонд цӕуы, уырдӕм гуманитарон ӕххуыс ӕмбырд кӕнынц Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы. Районы скъолатӕй къоппытӕ ласынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты мысинӕгты музеймӕ. Йӕ директор Гуыриаты Надеждӕ сӕ ӕмбӕлгӕ уагыл скӕны. 18 азы размӕ йӕ ӕртӕ сывӕллонимӕ Беслӕны скъолайы теракты бахауд. Акцийыл дӕр фыццаг йӕхӕдӕг райдыдта кусын. Когда тебе приходит кусочек вот такого тепла из дома, у тебя совершенно другое настроение, мотивация другая. И они понимают, что они не просто так там в этих жутких условиях находятся. Сӕрмагонд операцийы цы ӕфсӕддонтӕ архайынц, уыдонӕн лӕвӕрттӕ скӕныныл Рахизфарсы районы автоскъолайы бацархайдтой 14. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ салдӕттыл сӕмбӕлын кӕндзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Гаппуат Хетӕг, Ирыстон хабӕртты.